Croeso nôl i chi at Gylch y Defed ac at y Texel Glas. Derfel Harris ar werthwr o Lanymddyfri nawr e, mae pethau'n cyffroi yma, y pencampwriaethau. Pencampwriaeth benywaidd yn y cylch nawr. Ie, yeah, ie, yeah, di, ni wedi cyrraedd y, y, y brig nawr, a mae'r ma dosbarth hyn nawr, mae beiriant wedi bod yn fendigedig trwy bob dosbarth, mae'n bod drylwyr iawn a mae wedi cael tri mynyn nawr, y brig o'r hen ddafad, y ddafad flwydd a'r oen fenyw, a mae wedi rhoi cur pen go lew iddi hunan. Mae'n dipyn o gamp, mae, mae tri yn ei fel o'r safon uwcha fel Defaid glas. A fel mae'n digwydd, dau fridiwr sydd 'da ni yn y cylch, mae'r ddau nhw'n byw yn agos i'w gilydd, ond mae un yn Sir Gâr a mae'r llall ar ei drad yng Ngheredigion. Odi, odi, wedi. So brwydr Ceredigion a Sir Gâr yw hi. Odi, odi, mae, mae yn, a maen nhw'n dod lan yn erbyn ei gilydd digon aml, fi'n credu bod nhw'n maen nhw'n maen nhw'n cymdeithasu ar ôl i bod dim problem. Yr oen fenw a'r ddafad flwydd o eiddo Geraint Williams a'r teulu Tinllyn Ceredigion, a wedyn yr hen ddafad O eiddo Dylan Jones a'r teulu Bailey Bedw Sir Gâr. Come on Ared Derfel! Fel yr arwerthwr, le mae'r beiriad am fynd? Ie, yeah, dwi'm yn gwerthu'r ein iddyn nhw, cofio, a'r werthwr fi. Na, ti eisiau joio! Mae gwerth arian yn y gylch nawr. Maen nhw werth, ma nhw werth i milod, werth i milod. Um, Dwi'n dweud, bydden ni'n joio berchen unrhyw un o'n nhw. Ond oedd ddafa flwydd yn ddafa bert. Mae'n smart. Rhys fyna yn ei dal hi. Odi. A maen nhw gyd, mae, mae tri o'n nhw. Mae wedi gwneud ei benderfyniad. Y Gwyddel, Mr Clive Richardson o Ogledd Iwerddon. Mae'r rhifannau yn ei law e, le mae e am fynd? Mae tad yr o'n fenw na newydd ennill pencampwriaeth gwrywaidd, felly mae'r gwad yn iawn yn fyna, yn dwi? Odi. Ond mae'r mae ddwy arall yn bwerus. Odi. Hefyd, fi'n credu efe mae'r un flwydd, ti'n bod, er bod yr oen fenyw ni'n dda. Mae'n siarp. Mae fe'n mynd amdani ydw e? Odi, wir. Ydi! Rhys Williams, Tinllyn Ceredigion, yn ennill gyda'r ddafad flwydd. Felly, ni'n gwybod mae i Geredigion mae pencampwriaeth y Texel Glas yn mynd eleni. Odi, a i'r un teulu. Fi ddim yn gwybod mas fyny. Wel, chwarae teg i'r teulu, arbennig, Lei. Ac fe gawn ni hoi fach o gylch y defaid nawr, ond llongyfarchiadau i'r Rhys Williams a'r teulu Tinllyn Ceredigion.